Къуръан чуьра сураташх цхьа сурат ду АллахӀа хазачу къастамца билгалдаьккхина. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чуьра сураташх цхьа сурат ду 30 аят долуш. И дешначунна шафаӀат дийр ду цо, цунна гечдаллалц. «Табаракаллази биядихил мулк» аьлла дӀадолалуш сурат ду иза. Цо шафаӀат дийр ду иза дешначунна уггаре чӀогӀа иза хьаште волчу хенахь. Иштта кхин а аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, цуьнан дозаллах лаьцна: Табарак сурат каш Ӏазапан дуьхьало ю. И сийлахь йоккха ял юьйцуш деана и ши хьадис бух болуш сецна ду. Иза Табарак сурат ду.